Sí, para ohendu porã, Jacinto, tranquilo pa. Saludo para todos. Valentín. Buen día. Buen día, mba'éichapa. Importante. Hola, Irupe. Hola, decile. Tranquilita, tranquilita está. Hola, os saludamos. Ah. Hola, decile. A saludan a Emilio ha Jesús ahí, no me saluda. Cañucha, amigo Emilio, Jesús. Jesús. Bye, bye. Familia y Fran, buen día. Dina. Hola, buen día para todos. Hola. Buen día, Belén. Buen día. Tranquilo, pa, bienvenido a tomar ubicaciones. Sí, añaí esa iporã. Uy. Dale. Ahí está. Ah, ¿Qué pasó? Es. Tormenta eléctrica. Me imagino. Buen día, muchacho. Emilio, Jesús, mba'e el aporte, Valentín, mañana. Hola, Valentín y Lupe. Mati, Emilio, Jesús. Todo bien, tranquilidad. ¿Tenés que poner? Sí. Muy lindo día, ¿eh? Hoy está espectacular. Viste, qué bien, ¿eh? Hola Gladys, buen día. Ay, Ubaldo, o sea. Buen día, mba'éichapa. Tranquilo, Gracias. pa. Pea, último ñande aty hína pyharevésia. Por Zoom. Pa, por lo menos pyhareve. Más Rafael, va, te cobio. Hola Diego, mba'e el aporte. Hola Buen día. Rafael, buen día. Mba'éichapa, mba'eteko, mba'e el aporte familia Infran. Hola. Hola. Reko'ẽ porãmba nde. Porãiterei, gracias Jehová, será. Mba'e, mba'éicha la día hína Buenos Aires-gui? Ojajái, porãiterei. Porã avei, ha upeichaite avei. Rafael, buen día. Hola Rafael. Jacinto, mba'e el aporte hína? Mba'e el aporte. Mba'eteko con huerto, tranquilo paite. A ver, mateando. Chapo porã. Lo veo upéicha ahí, a ver. Rafael, siempre vive con el carpincho. Vos kilo más. 35 kilos reko. Rafael. Para la gran Hola Mari, buen día. Hola Marinés, Cerrito. Buen día, buen día. Eso esta época del pincho ohasami ko pandemia sea. Último domingo, Mari, después a la tardecita nos volvemos a encontrar, ¿eh? Qué lindo. Lo único que falta Porque que... yo me ponía a pensar, Belén, digo, si a las 9:30 tenemos la reunión los domingos y me tengo que ir desde acá a 8:30, yo ya me tengo que estar yendo y digo, eso significa que temprano. No, ni hablar, ni hablar. La, Está buena la esta rutina puede ser normal de lunes a lunes y va a ser así. No paro los... No, tengo muchos pichoncitos que atender antes de salir, por eso. Ah, claro, la familia se agrandó por allá. No, ya movimos planes una vez por Zoom y otra vez presencial. Lo único que tenemos que pedirle al superintendente de servicio que no nos haga la salida a las 9, eso sería lo único, para que nos dé un poquito de respiro. No, pero los domingos va a ser complicado por el tema de que no se despiertan temprano las personas, ¿viste? Claro, No sí, sí. no se levantan temprano. No te atienden el teléfono, decís, oiga. Vamos a ver cómo se levanta Irrito esta tarde de la siesta y nos hace el programa, un programa Vamos a ver. digno, un programa digno. Belén, ¿no te contó todavía Humberto que a las 8:30 ponemos la salida los domingos? Temprano en el día, temprano en el mes, temprano en el año. Claro. 7 mandamos el enlace. A las 7 vamos a mandar. Hola, Ángela. Ángela está preparando el desayuno, Ángela, y guapa, ¿sabes? Ya desayuná paite los caray. Ah, todavía. Y exige. Ya, ya, en hermano Irrito, pe, de todas maneras, ikatu ha jaiporiahuvereko ñane hermano-kuérape. Pues no, a las 8:30 moĩ la salida. Bueno, más temprano, Irrito, a las 10, muy ñande. A las 10 con oĩma. Bueno, hermano-kuéra, javy'aite, pero ñane akãrakuetei ha og̃uahẽma la hora hína ra'e. Así que bienvenido enterovépe ñaimea conectado ha ñañepyrũ hag̃ua ñande aty. Ko árape jareko jepirũguáicha peteĩ discurso público ha upépe revista ñemaña ha ñesa'yjo. Ha jareko pe discurso público ha upearã ñañepyrũ hag̃ua jarekóta pe cántico número 8 he'íva Jehová che protegéta. Ipy'apy hína Salmo 91-pe. Ha upéi ñahendúta pe discurso, ñahendúta pe música ha japurahéi hatã. Jajeruréta ñane hermano Diego González-pe ojapo hag̃ua ñandéve pe ñembo'e. Ikatúpa, hermano Diego? Muchas gracias. Jehová ore Jára, ore amigo, ore Dios Todopoderoso, roñembo'e ndéve ko pyhareve ikatu hag̃uáicha primero naite roagradece ndéve ikatu haguére roguereko mbarete ha rejapo ko'ã arreglo ikatu hag̃uáicha péicha roñehekombo'e ne ñe'ẽ la Biblia rupive. Roagradece ndéve ikatu haguére ore aty péicha ha roime dispuestos ha preparado ikatu hag̃uáicha ko'ã dos reunión orepytyvõ ikatu hag̃uáicha rosegi tenonde gotyo romombarete ore jerovia. Ebendesimína congregación Rosario Guaraní roikuaáke hermanokuéra avei ojapo grandes esfuerzos hína ko'ã tiempo-pe ikatu hag̃uáicha osegi tenonde gotyo. Ha avei ipytyvõmína umi persona oñembojávape hína nde organización ykére. Ikatu hag̃uáicha okakuaa imborayhu nderehe ha nde Ra'y Jesucristo-re, ha péicha pya'ete oiko hag̃ua chuguikuéra avei ore hermano ko organización-pe. Roheja ko reunión nde pópe, rebendesimína por favor, ememína oreve py'aguapy, rojepy'amongeta porã hag̃ua ha rojepysaka porã hag̃ua ko reunión-re. Nde Ra'y Jesucristo rérape rojerure nde embohasareimi hag̃ua ore faltas, ore errores, ha hérape ro'e ndéve taupéicha, Jehová. Bueno, ja'ehaguéicha ñepyrũrã ñahendúta pe discurso público ñane hermano Diego González, ñande visita hína congregación Alberti Guaranígui. Ha ñahendúta pe discurso hérava péicha. Ejapo Jehovágui nde fortaleza. Ñahendúta péicha ñane hermano Diegope. Añepyrũ guive ahendu umi mba'e oikótava tenonderãpe, pya'eterei añembosako'i, aprepara che familia ha roheka peteĩ lugár isegúrova. Upéva he'i peteĩ kuimba'e oĩva Ucrániape. Ha añetehápe ko kuimba'e he'íva bastante razonable, ajépa? Pórke ohendúrõ guare umi notísia, umi mba'e oikótava, pya'e porã ndoduda'ỹre, oñembosako'i, ojeprepara ha ojapo umi arréglo tekotevẽva ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ vove pe sarambi oĩ preparádo. Bueno, ikatu ñapensa entonces pe palabra he'ívare hombre precavido vale por mil, ajépa? Entonces, oñembosako'i rupi ha'e ko'ág̃a, ha'e ha ifamilia oĩ py'aguapýpe. Bueno, tristemente heta persona ohasa asy, osufri ha ombohovái situación ijetu'etereíva hína ko tiémpope Ucrania-pe. Ajépa? Ha peichahápe avei heta hendápe umi oikohápe umi sarambi, guerra káusare, yvyryrýi, tormenta, incendio, hetaiterei mba'e vai oiko rupi. Péro mba'épa la oikóva? Bueno, umi hénte ojapysaka rupi umi avísore, ojapo sapy'ánte pya'e porã umi arréglo ikatu hag̃uáicha okuida pe hekovére. Péro mba'épa oĩ este, umi mba'e oikótavare tenonderãpe? La Bíbliapa omombe'u umi mba'e oikótava tenonderãme ha ikatúva ñanera'arõ hína tenonderãpe avei enterovévape ha ñandeafektátava enterovévape? Bueno, este, jahekamína la Bíbliape, jahechamína mba'épa oikóta tenonderãme ha ko'ẽrõitéma voi ko'ã mba'e oñekumplíta hína avei. Ha ikatu voi ñatoma peteĩ avísoicha, peteĩ adverténsiaicha. Ajépa? Jahekamína por favor la Bíbliape, Mateo capítulo 24, versículo 21. Mateo capítulo 24, versículo 21. He'i péicha. Upérõ oikóta peteĩ jehasa asy guasu. Ko múndo oñepyrũ guive ko'ág̃a peve núnka ndoikóiva péicha, ha núnka ndoikomo'ãvéima upe rire. Si, la Biblia oprofetisa ke ko'ẽrõite oikotaha peteĩ jehasa asy guasu araka'eve oiko'ỹ haguéicha, ha ni ndoikomo'ãvéima avei. Ha ñañeimahinávo peteĩ jehasa asy guasúre, ajépa ndaha'éi peteĩ tetãpente ikatútava oiko, síno ko yvy tuichakuére voi. Ha mba'érepa ikatu ja'e ha mba'érepa la Biblia he'i ke ha'etaha peteĩ jehasa asy guasu tuichaiterei oikótava? Bueno, pórke la Biblia omombe'u ke ko jehasa asy guasu oikotaha ndaha'éi sólamente peteĩ yvyryrýi káusare térã peteĩ gérra káusare, síno ke la Biblia omombe'u ke ko'ẽrõite entéro rrelihión fálsa oñehunditaha, la cristiandad mundial. Ko tiémpope hetaiterei rrelihión oĩ he'íva omomba'eha Ñandejárape, péro ajépa ndaha'éi upéicha. Omboyke, ojapo ojapo'ỹva'erã, ha upévare peteĩ koalisión de grúpo térã peteĩ grúpo de nasióne oatakáta hína térã ohundipaitéta umi rrelihión fálsape. Upéva ha'e la Biblia omombe'úva hína. Ha'e peteĩ adverténsia, peteĩ avíso, peteĩ alármaicha voi hína oñemombe'úmava ñandéve ko tiémpope. Ha ajépa ke nañanesorprendéi ñandéve, oiméramo ñande jaestudiáramo la Biblia, térã jaestudiáma are hína, jaikuaa ke amás día ko'ã mba'e oñekumpli ohóvo ha ojehecha hína ohóvo. Péro a gran escala oikóta peteĩ sarambi tuichaitereíva. Ahora ikatu ñañeporandu entonce, máva mávapa ikatúta hína osalva hekove oiko vove ko'ã tiempo? oiko jave ko'ã sarambi. Bueno, katuete, ajépa, peteĩ persona oikuaáva oikotaha peteĩ sarambi ohekáma voi peteĩ refugio, oheka peteĩ lugar iseguro porãva ikatu hag̃uáicha pe mba'eve ndofaltái chupe. Ajépa, ikatu hag̃uáicha oĩ py'aguapýpe, tranquilo porã, ha upéi ohasapa rire la mba'e vai, ikatu hag̃uáicha oĩ py'aguapýpe ha tranquilo porã. Ajépa. Bueno, ko kásope la Biblia omombe'u avei ñandéve máva mávapa añoite ikatúta hína ojesalva ko'ã mba'e vaiete oikóvagui. Ajépa. Péro ñapensa porãramo, ág̃a oiko vove ko'ã sarambi, heta hénte ohekáta hína peteĩ rrefúhio, ohekáta peteĩ lugár isegúrova. Ajépa. Ha moõpa ohekáta ko'ã hénte la lugár isegúrova? Bueno, jahecha mba'éichapa ajépa pe Ucraniape oikóva heta hénte ojerrefuhia ótro paíspe. Ajépa, oho mombyry la gérragui, oheja ifamiliakuéra, ohejapaite ikosakuéra. Ajépa. Bueno, ág̃a oiko vove pe jehasa asy guasu, avei heta hénte ohekáta refúhio umi goviernokuérape, ohekáta umi lugár isegúrova. Ajépa, opensáta hikuái ke umíva umi lugár ha'etaha lugár isegúrova. Péro ñande jaestudiáva la Biblia hína térã ñande testígo de Jehová, moõpa ñande jahekáta la refúhio? Bueno, la Biblia ombohovái ñandéve. Jahekamína ko'ág̃a la Biblia rupive jey, ikatúramo reavri lívro de Nahúm, capítulo 1-pe. Jahekamína por favor Nahúm, capítulo 1, ha ñamañamína pe versículo 7-re. Nahúm capítulo 1, versículo 7 he'i péicha. Jehová ningo iguenoiterei. Ha'e hína peteĩ lugár isegúro porãva ikatuhápe jaha jahasa asy jave. Ñandejára oñangareko umi oñemoag̃uívare hese. Si, he'iháicha ko téxto, Jehová ha'égui peteĩ Dios iguenoitereíva, ñande ikatu ñaime segúro ke ha'e añetehápe ha'eha peteĩ lugár isegúrova. Upévare ikatu ñañeporandu, Jajapótapa Jehovágui peteĩ lugár isegúrova térã ñande fortalésa? Bueno, jaipotáramo añetehápe ág̃a pe jehasa asy guasu aja ha pe jehasa asy guasu rire, Jehová ha'e ñande fortalésa, tekotevẽma ko'ág̃ama guive voi jajerrefuhia hese, térã ñañemboja hese. Ajépa? Jajapo umi mba'e tekotevẽva ikatu hag̃uáicha Jehová añetehápe ñanepytyvõ ha oñangareko ñanderehe. Ha ikatu ñaime voi konvensído, ajépa? Pórke Jehová añetehápe ha'e peteĩ lugár iseguroitereíva. Chugui ndaikatúi mba'eve ohasa, síno ke ha'e katuete ñanepytyvõta ha ome'ẽta ñandéve py'aguapy. Upévare ko diskúrso aja jahecháta algúnas kósa tekotevẽva jajapo ikatu hag̃uáicha Jehová añetehápe ha'e ñandéve ñandéve g̃uarã peteĩ lugár isegúro térã ñande fortalésa. Primerorãite voi iñimportanteterei jajeforsa che hermanokuéra ha gente invitada, amigos ñahendúva hína ko, ko reunión, iñimportante ñañeha'ã meme jajeforsa ikatu hag̃uáicha Jehová ha'e añetehápe ñande fortaleza. Upevarã tekotevẽta sapy'ánte ñañorairõ ñanendive mismo, ajépa, ñande sentimiento, umi mba'e ñande ñapensáva, jadesidisévare, entéro mba'éndi sapy'ánte ñañorairõta. Péro la Biblia he'i voi ke ko'ã mba'e iñimportanteha jajapo. Ehekamína avei ko'ág̃a por favór Proverbios capítulo 3 ha ñamañamína pe versíkulo 5 ha 6-re. He'i péicha, Proverbios 3, 5 ha 6, Rekonfia va'erã Jehová nde rekonfia va'erã Jehováre nde py'aite guive, ha ani rejerovia umi mba'e nde repensávare. Ereko va'erã enkuénta Ñandejárape opa mba'e rejapóvape, ha ha'e ndegiáta reho hag̃ua tape porãre. He'iháicha ko téxto, tekotevẽ hag̃ua Jehová ome'ẽ ñandéve iñaprovasión, jajerovia va'erã hese. Ha upéva añetehápe ko tiémpope sapy'ánte ijetu'u, ajépa? Pórke ko múndope mba'éicha ojeiko? La hénte ojerovia ijehe, ndoikuaaséima avei mba'eve la hénte, ajépa? Ojaposéva ojapo la hénte, oiko iñakãre, ajépa? Péro ñande, sin embargo, jajeroviase Jehováre, jahechaukase ñañemoĩha ijykére. Upévare, che hermano-kuéra, iñimportante este, ndajahejái umi actitud ko múndope oĩva ojepega ñanderehe térã ojoaju ñanderehe, sino guei jaipe'ava'erã ñandejehegui. Mba'e mba'épa umíva, por ejemplo? Bueno, ko tiémpope una de las cosas que iñimportantetereíva ñande jajapo ha'e jaapoya las normas morales de Jehová. Mba'épa he'ise jaapoya las normas morales de Jehová? Bueno, jahecha umi mba'e Jehová ohechaháicha en cuanto, por ejemplo, a la vida moral. Ajépa, ñande rekovépe, nañanderekoky'aséi, sino que ñande reko potĩse. Ajépa, ha ko múndope ko'ág̃a ndajahechaiete upéva, sino que la gente oiko oikoseháicha. Ajépa. Pero ñapensamína, ñande jaipotáramo Jehová ñande amigo, ajépa ke peteĩ persona ha'e hag̃ua ñande amigo, oaceptava'erã umi mba'e ñandéve ñandegustáva, ñande avei jaaceptava'erã umi mba'e ha'e ogustáva chupe. Jahechamína la Biblia mba'épa he'i ko kásore. Jahekamína avei ko'ág̃a Proverbios, capítulo 10, versículo 29. Proverbios capítulo 10, versículo 29. He'i péicha, Umi mba'e Jehová ojapóva oprotehe umi hénte inoséntepe, péro ohundi umi hembiapo vaívape. Así que karai ñe'ẽpe ko texto he'i que el camino de Jehová es una fortaleza. Térã Jehová rape añetehápe ha'e peteĩ fortaleza. Ha mba'épa Jehová rape, por ejemplo? Bueno, eh, Jehová rapépe, ajépa, jepe ha'e peteĩ tape po'i ikatuhápe ijetu'ulénto jaguata, ajépa, porque jajekuida mante va'erã. Jehová he'i ñandéve que hape oĩ peteĩ situación-pe tekotevẽtahápe jarrechasa heta mba'e. Y en, entre esas cosas ha'e la inmoralidad sexual. Ahora, la inmoralidad sexual ikatu ja'e, no, pero chéngo araka'eve eh, ndajapomo'ãi peteĩ mba'e ivaíva, ni mba'evéicharõ, ajépa. Pero ko tiémpope la inmoralidad sexual ndaha'éi solamente peteĩ acto sexual, sino que umi mba'e ikatúva jahecha ha ñahendu avei. Upévare jahecha ha ñahendu jave pe propaganda, pe radio, pe internet, pe celular-pe, ajépa henyhẽte pe inmoralidad sexual térã hekoky'a hag̃ua. Ajépa? Ha mba'e oiko jepi ikatu oikose ñanderehe, ñande ñande humánova ha imperfecto, ko'ã mba'e ikatu ñande rete estirase, ajépa? Upévare pe consejo ome'ẽva'ekue pe apóstol Pablo he'i que iñimportanteterei jajuka umi mba'e vai oĩva ñande pype. Ani hag̃ua ñande reko vai, ñande reko ky'a, ani hag̃ua ñane akãraku, ani hag̃ua ñande reko vai, ajépa. Upévare iñimportánte jaevita heta mba'e. Por ejemplo, umi mitãrusu ajépa oñemoĩ de novio. Ha mba'épa oiko la noviokuérare? Ajépa iporã la de novio ohayhu la sexo opuéstope, ha'e peteĩ mba'e normal og̃uahẽva umi mitãrusu okakuaapávape, ajépa. Péro sapy'ánte hikuái he'i oimeseha ha'eño, opoko ojopóre, oñohetũ'i, oñohavĩ'uise. Mba'e pelígropepa oike péicha jave? Añetehápepa orrechasa hína umi mba'e Jehová opensáva? Bueno, añetehápe Jehová oipota ojedisfruta la matrimóniogui, péro umi mba'e ikatu omoĩ chupekuéra en pelígro. Entonces, peteĩ persóna oñeha'ãva hína oheja Jehová ha'e irrefúgio térã ifortalésa, añetehápe noñeexponemo'ãi umi situasiónpe. Oiméramo oñemoĩ de nóvio, katuete oĩta hénte oikuaávandi, noimemo'ãi ha'eño, noñeexponemo'ãi ko'ã mba'épe. Bueno, péicha jajapóramo más ko tiémpope, jahechaukáta hína añetehápe, ñande añetehápe jaipotaha Jehová ha'e ñande fortalésa. Péro ke hay de nosotros, los casados? Oiméramo ñande ñamendáma, ñande kuimba'ekuéra térã tembirekokuéra. Ajépa ke ni mba'evéicharamo ndajaikomo'ãi ñanovilla'i hína ndaha'éivare ñane rembireko térã ñande ména. Ko tiémpope ikomunete upéva, ajépa? Sin embargo, ñande ni mba'evéicharõ peichagua comportamiento ndajajapomo'ãi. Araka'eve voi. Ni ndaja'emo'ãi ha'éngo oñe'ẽse chendive porque chendivénteko oñentende, térã ha'éngo chendivénte oñesenti porã. Ni mba'evéicharõ ndajahejamo'ãi ko'ãichagua pensamiento ñande reity ñuhãme. Tanto ñande kuimba'ekuéra ni kuñanguérape, ajépa? Upévare, oipotáramo ñande Jehová ha'e ñande fortaleza ko tiémpope, pe primer punto jaguerekova'erã en cuenta ha'e jarrechasava'erã umi este, inmoralidad sexual. Ha ñañemoĩva'erã Jehová normas morales ykére. Ha'éramo jepe peteĩ desafío, pórke ñande ha'e peteĩ umáno ha ko múndo henyhẽ mba'e vaígui. Péro ñapensávo Proverbios he'ívare, añetehápe Jehová rape ha'e peteĩ fortalésa umi persóna ipy'apotĩvape g̃uarã térã iñinoséntevape g̃uarã. Ha ñande ñaimese umíva apytépe. Upévare ñande jaju ko'ág̃a rreunionhápe, ajépa? Ñande jahechauka rupi ñañemoĩseha Jehová ykére. Ótra de las kósas tekotevẽva jajapóma ko tiémpope, ko'ág̃ama jaipota hag̃ua Jehová ág̃a tenonderãpe ha'e ñande fortalésa, iñimportánteta jahechakuaa mba'e lugárpa ookupa ñande rekovépe umi kósas materiales. Ajépa ke la pandemia káusare ipiru la teju, ipo'i la pióla, sapy'ánte jetu'ulénto jahupyty la ñande travahorã, ñane remikotevẽ, ha sapy'ánte ikatu voi ñapensa, bueno, tekotevẽngo amalisia aganamie la plata'imi ikatu hag̃uáicha peichahágui oikóramo peteĩ sarambi aguereko añetehápe moõpa ajerrekostáta ha mba'érepa ajeroviáta. Péro jahechamína la Biblia mba'épa he'i ko témare. Jahekamína Proverbios, capítulo 18, ha ñamañamína ko'ág̃a pe versículo 11-re. Proverbios 18, 11 he'i péicha, Pe ipláta hetáva opensa umi mba'e orekóva ha'eha peteĩ siuda imurálla yvate porãva, ha oimo'ã irrikésa oprotehetaha chupe peteĩ murállaicha. Jahechakuaápa che hermanokuéra? Entonces, pe ipláta hetáva mba'épa opensa? Opensa ke pe ipláta ha'eha peteĩ murálla ijyvatéva ha oimo'ã voi ke irrikésa oprotehetaha chupe. Ha ñande, jaestudiáva la Biblia térã ñande testígo de Jehová, mba'épa ñande ñapensa la plátare? Bueno, jaikuaa porã ke la plata'ỹre ajépa ijetu'ulénto ñamba'ejogua hag̃ua, ñaikotevẽ la plátare. Jahámante va'erã ñamba'apo, jahupyty hag̃ua ñane remikotevẽ. Ha oiméramo ñande ha'e cabeza de familia, jahámante va'erã ñamba'apo jagueru hag̃ua ñane familiakuérape umi mba'e oikotevẽva. Péro mba'éichapa ñande jahecha la pláta? Bueno, iñimportánteta jahecha pe pláta con equilibrio. Mba'érepa? Pórke la pláta ikatu ha'e peteĩ ñuhã avei ñandéve g̃uarã. Ñanemandu'ápa mba'e he'i va'ekue Jesús? Jesús he'i va'ekue ke ndikatuiha jaservi mokõi patrónpe, ajépa? Pórke jaserviséramo mokõi patrónpe mba'e ikatu oiko? Peteĩpe jahayhuvéta ha pe ótrope ñamboykéta. Ha ko tiémpope ja'e porãsérõ g̃uarã, hetaiterei hénte oĩ opensáva ke pe plátante ikatuha osolusiona entéro provléma. Upévare ñañatende va'erã ñande este, kristianokuéra ha persóna ñande jaestudiáva la Biblia jahecha va'erã hendaitépe pe pláta. Pe pláta ajépa, pe pláta okáusare hetaiterei hénte oĩ omboykéva ifamiliakuérape, ndohasáiva tiémpo ifamiliakuérandi, naitiempovéi mba'everã, máke omba'apo, okaru ha okéntema. Péro naitiempovéi mba'everã. Bueno, ñande jaipotáramo ko'ág̃a Jehová ha'e peteĩ fortalésa ñandéve g̃uarã, tekotevẽ jahecha con equilibrio el dinero. Jaháta ñamba'apo, jahupytýta ñane remikotevẽ, umi kositakuéra ñaikotevẽva. Péro ni mba'evéicharõ nañamboykemo'ãi ñande adorasión Jehovápe, por ehémplo pe pláta rapykuéri jaiko rupi. Nañamboykemo'ãi ñande rreunión, nañamboykemo'ãi ñande predikasión, nañamboykemo'ãi ñande nóche adorasión en família, ñande estúdio personál. Ni mba'evéicharõ ndajahejamo'ãi ko'ã mba'e. Ha jajapóramo peteĩ traváho, ajépa ke jasegíta pe konsého oĩva Hebreos capítulo 13 versículo 18-pe. Jahekamína pe texto, por favor. Hebreos capítulo 13, versículo 18. He'i péicha, Ore rojerovia ore conciencia ipotĩha, ha hi'ãiterei rojapo porã entéro mba'e. Upévare peseíkena peñembo'e orerehe. Así que ko texto ñanemomandu'a que iñimportantetereiha ñane honrado. Ajépa, ma'erãpa ikatu hag̃uáicha ñane conciencia potĩ. Ha ko tiémpope la honradez ajépa ke mombyry oĩ la héntepe. Ñande paraguayo-kuéra mayormente ajépa ke ñaime en la construcción. Ñamba'apo, igusto, ajépa albañil, pintor, plomero, ha heta mba'e ajépa. Ha sapy'ánte oĩ la material ikatúva alguien he'i ñande eraha katuna, ndaipóri ko problema. Si avave nanderecháiva. Ajépa ikatu oiko ko'ã mba'e ñanderehe. Ha ikatu voi justo cabalete la ñaikotevẽva hína ñande rógape, upe mba'e oñekuave'ẽva ñandéve. Péro mba'épa ñande jajapóta? Ajépa ke ñande ñañeha'ãta ñaneonrrádo. Mba'ére? Pórke jaipota Jehová ha'e ñande fortalésa. Jehová katuete ome'ẽta ñandéve umi mba'e ñande ñaikotevẽva, ndajajeroviamo'ãi umi rrikésare. Guei jajeroviáta Jehováre. Mba'ére? Pórke jaikuaa ke umi rrikésa jepe ha'ete peteĩ murálla ijyvatéva, ág̃a ohasa oiko vove pe jehasa asy guasu, Jehová añoite ikatúta ñandeprotehe hína. Así ke jaapojáramo umi altas normas morales Jehová ome'ẽva ha ndajahejáiramo umi rrikésa ñanemoñuhã, ikatúma hína ja'e ke Jehová añetehápe ko tiémpope ha'éma hína ñande fortalésa. Ajépa? Ha mba'épa pe tercer mba'e ikatúvama ko tiémpope jajapo Jehová ha'e hag̃ua ñande fortalésa? Bueno, iñimportanteterei jahechakuaa que lo más importante para nuestra vida es hacer la voluntad de Jehová. Mba'épa he'ise la jajapo la Jehová voluntad? Ajépa. Jahekamína la Bíbliape, por favor, Efesios, capítulo 5. Efesios, capítulo 5. Ha ñamañáta umi versículo 15, 17 peve. Efesios 5, 15, 17 peve he'i péicha. Upéicharõ, peñatende porãke peiko lájare. Ani peiko umi tavývaicha, sino umi iñarandúvaicha. Ha peipuru porãke pene tiémpo, pórke ivai hína umi día. Upéicha rupi, anive pende výro, sino pesegi pehecha mba'épa hína Jehová oipota pejapo. Así que derechoite ko consejo, ajépa? He'i ñañatende porã hag̃ua. Mba'érepa? Pórke ikatu dos kósante oiko ñanderehe. Ikatu jaiko ivýro, ivýrovaicha térã ikatu jaiko iñarandúvaicha. Ha añetehápe ñande jaikose pe este, iñarandúvaicha. Ha mba'éicha jahechauka jaikoha iñarandúvaicha? Bueno, ja'e porãsérõ g̃uarã entéro yvypóra oreko 24 horas del día, ajépa? Upéva mavavéva no, no cambiái la diferencia. Enterovetéva ñande rekove oreko 24 horas del día. Péro mba'épa ojapo umi hénte ivýrova, térã itavýva he'íva ko'ápe ko téxto de la Biblia? He'i ke ndoipuru porãi la itiémpo. Omboyke entéro mba'e Ñandejáragui oúva. Umíva ha'e umi persóna ivýrova. Péro umi persóna iñarandúva ha'e umi oñatendéva ha oipuru porãva itiémpo. Ñandéicha che hermano-kuéra ha amigo peiméva ko ko pyharevépe reunionhápe, ñandéicha umi persona iñarandúvaicha jaju jajededika tiempo. Ko pyhareve domingo-pe ikatu kuri ñañembosako'i jaha jajogua la factura-imi, jajogua la ñande rata jajapo hag̃ua la asadito ha ah, otro día-nte aikéta la reunionhápe. Oĩ porãmanti voi tajeprepara, ajépa? Ikatu kuri japensa péicha. Péro ñande ñanearandúgui Mba'e jajapo? No, jaharaẽta rreunionhápe. Ahenduraẽta umi mba'e Jehová chembo'étava. Ha upéi ahasa porãta con la familia. Akarúta, ha'úta la che terere, la che asadito, ha umícha. Péro primerorã añekomporta peteĩ iñarandúvaicha. Upévare che hermano-kuéra iñimportánte ndajadedikaieterei tiémpo este, a los placeres y a los entretenimientos. Ko tiémpope pe entretenimiento ikatu ho'upaite ñandehegui ñande tiémpo. Ha sapy'ánte ndaha'éi la entretenimiento ikatúva ñasẽmante va'erã. Ko pandemia káusare ajépa la entretenimiento moõ ikatu oĩ? En la tele, en la computadora y en el celular. Jahasa tiémpo jaike grupo-pe, WhatsApp-pe, Facebook, Instagram, ñanavega internet-re. Ikatu ho'upaite ñandehegui ñane tiémpo. Katuete ndajaipotái upéva. Mba'érepa? Pórke ñande ñarrekonose sa'ipaitémaha hína pe tiémpo. Jaikose iñarandúvaicha. Upévare, mba'épa jajapóta entónses jaipotáramo Jehová ha'e ñande fortalésa? Buéno, tekotevẽ entéro mba'e jajapóvape jahechauka añetehápe Jehová ha'eha pe primer lugár ñande rekovépe. En cuanto a lo moral, en cuanto al trabajo, umi mba'e ñaikotevẽvare, ha avei jaipurúvo ñane tiempo. Así que jajapóramo péicha Jehová ha'éta ñande fortaleza. Pero mba'épa ikatu jajapove avei? Bueno, tekotevẽ ñakonfia en los momentos difíciles. Mba'érepa iñimportante ñakonfia en los momentos difíciles? Bueno, porque enterovéva ñaenfrenta pruebas, che hermano-kuéra, ha gente invitada ñaiméva ko'ápe. Mba'épa nde la prueba rembohováiva hína? Okambiápa nde salud ra'e ko pandemia aja? Eñeñandu vaivépa ko pandemia aja? Rembohováipa algún situación? Omanópa nde hénte ndehegui? Ndaikatuvéipa rejapo umi mba'e ymave rejapo va'ekue? Oñemoĩ mbaretépa nderehe algún nde hénte nde restudia rupi la Biblia testigo-kuérandi? Bueno, ajépa ke káda uno ikatu ñambohovái distintas situaciones. Péro mba'épa he'i Jehová? Mba'éichapa Jehová ikatu ñanepytyvõ? Bueno, jahekamína la Bíbliape avei. Salmos capítulo 37, versículo 39 ha 40. He'i péicha, Salmos 37, 39 ha 40. Jehová osalváta umi hembiapo porãvape. Ha ojerevaipaite jave chupekuéra, ha'e oñangarekóta hesekuéra. Jehová oipytyvõta ha osalváta umi hembiapo porãvape. Ha'ekuéra oho ojeprotehe ipoguýpe. Upévare, Ñandejára ndohejamo'ãi ho'a umi iñañáva pópe. Ajépa peteĩ terere piro'y porãicha ñanembopiro'y ko téxto. He'i ke Jehová añetehápe oipytyvõta ha osalváta umi hembiapo porãvape. Ha he'i voi ojerevaipaitéramo jepe, ha'e oñangarekóta ñanderehe. Upévare, oiméramo ñande ñambohovái hína peteĩ problema de salud, okambia la circunstancia ñandehegui, japerde ñande trabajo, cualquier situación ñambohováiva, aníkena jadudáti, jajerure Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Ha ha'e ojapóta upéva. Mba'éicha ojapóta? Ojapo haguéicha pe apóstol Pablo ha Timotéore. Ombohováirõ guare hikuái situasión ijetu'úva, Jehová oipytyvõ chupekuéra. Ha ja'e porãsérõ g̃uarã nomonguerái chupekuéra, nonohẽi chupekuéra pe provlémagui, péro Jehová ome'ẽ chupekuéra pe mbarete ikatu hag̃uáicha ogueropu'aka pe situasión ijetu'úva. Ha mba'épa jajapóta jaguerekóramo algún provléma ñane ermanokuérandi? Bueno, ko'ág̃a jahátama presencial, ajépa? Ha ko'ág̃a ñamaña jeýtama ojováre, ñaiméta tranquilo. Ha ikatu oime jaguereko algunas cositas hína ndajaresolucionái va'ekue algún hermano-ndi. Aníkena jahejáti upéva ipuku che hermano-kuéra. Jasegíkena pe consejo oĩva Colosenses-pe, capítulo 3, versículo 13-pe, ajépa? Jehová ñandeperdona haguéicha ñandéve, ñande avei ñaperdonava'erã chupekuéra. Upéicharõ mante avei jahechaukáta hína ko tiémpope jaipotaha Jehová ha'e ñande fortalésa. Pórke ág̃a og̃uahẽ vove pe jehasa asy guasu, tal ves ág̃a tekotevẽta ñaime upe ermánondi peteĩ ógape, peteĩ sótanope, ndajaikuaái moõpa, péro ikatu oiko hína. Entonces ko tiémpopema iñimportánte jaarregla la situasión. Ha oiméramo nde restudia la Biblia ha oñemoĩ mbarete nderehe la hénte, ne hentekuéra, hasta algúno ikatu he'i nde reperdemaha nde huísio hína. Ajépa? Mba'épa ikatu rejapo péicha jave? Jahekamíta peteĩ último texto. Salmo, capítulo 18, versículo 2. Salmo 18, 2 he'i, Jehová ningo peteĩ lugár isegúro porãva, ha'ete peteĩ kuéva tuicháva ikatuhápe ajeprotehe. Ha'e siémpre chesalva. Che Jára ningo chéve g̃uarã ha'ete peteĩ ita guasu, hendápe ikatu aha añemo'ã hag̃ua. Ha'e hína che eskúdo ha che salvadór ipoderósova, ha peteĩ lugár isegúrova. Así ke he'iháicha ko téxto, aníkena jadudáti, Jehová katuete ohendúta hína jasuplikáramo chupe ikatu hag̃uáicha ña ome'ẽ ñandéve pe mbarete ñaaguanta hag̃ua oñemoĩ mbarete jave ñanderehe álgien avei. Ha ikatu ñaime segúro, che ermanokuéra, ke Jehová ome'ẽmbaitetaha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva tódo los día. Péro upevarã tekotevẽta ñande jajapo ko tiémpopema Jehovágui ñande fortalésa. Ha ikatu ñaime segúro ke Jehová he'i haguéicha pe kuimba'e, Ajapo rupi umi mba'e aikotevẽva ko tiémpope, ko'ág̃a aime trankílo porã. Ñande avei che ermanokuéra ha hénte invitáda, jajapóramo ko'ág̃a ko tiémpopema guive Jehovágui ñande fortalésa, Jehová katuete Amo gotyove avei ñanedefendéta. Péro mba'épa pe iporãve jahupytýva? Bueno, jahejáramo Jehová ha'e ñande fortaleza, ko'ág̃ama ikatu javy'a. Jepe ñambohovái situación ijetu'úva, ko'ág̃ama ikatu javy'a. Upévare, entéro ñaiméva ko'ápe presente, mba'épa nde rejapóta? Ejapótapa Jehovágui ifortalésa? Ñaime segúro ke si. Ha jajapóramo Jehovágui ñande fortalésa, katuete ko'ág̃ama javy'áta. Ha ndaha'éi sólamente ko'ág̃ante, síno amo gotyove ha jaikóta vy'ápe avei pára siémpre. Congregación Guarani rome'ẽ nde aguyje, hermano Diego, iporãiterei ko discurso remyesakãva oréve. Ha upéicha avei jaikuaa porã ñane hermano Diego oipuruha Ñandejára ñe'ẽ omog̃uahẽvo ñande peichagua consejo iporãitéva. Así que ñame'ẽ avei aguyje Jehovápe ikatu haguére péicha omog̃uahẽ ñandéve ko'ã consejo iporãitereíva ko tiempo jaikóvape. Así que jasegíta upéicharõ ñande aty ha peichagua discurso jaguereko hína domingo javérõ. Ha oñemokyre'ỹ enterove oĩva conectado-pe ha upéicha avei pe aplicación de YouTube rupive ikatu hag̃uáicha ojesareko meme umíare ikatu hag̃uáicha ohendu peichagua ñe'ẽ iporãva oúva Ñandejáragui. Jaháta ko'ág̃a ñane hermano Irrito Alviso-pe pe revista Ñemañaha Ñesã'ỹijópe. Muy bien, gracias Waldo. Bienvenido entonces, queridos hermanos, ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha ko árapegua ha ñañepyrũ hag̃ua japurahéita ñande puraheryru número 20, ipyendáva hína Primera de Juan 4, 9, he'i reme'ẽ nde ra'y rehayhuetéva. Japurahéita hatã porã. Muy bien, ko árape jaguereko entonces ñande estudio ñemañaha y subtítulo he'i Mba'érepa jahaseterei Conmemoracionhápe. Ha ipyenda hína Lucas 22, 19, Pesegíkena pejapo ko'ã mba'e penemandu'a hag̃ua che rehe. Así que ñande jahechukáta ñandéve ko áre ko estudio rupive punto muy importante ya cada uno jaikuaáva pero mba'érepa la iñimportante la jahaseterei ajépa ha siempre avei mba'érentapa umi ungido ndi avei, no? Así que mba'érepa ñañe'ẽta, mávapa omoñe'ẽse ñandéve péa ko parte, mba'érepa ñañe'ẽta, sí, Jacinto, por favor. Gracias. Enterovévante ko jahaseterei la conmemoracionhápe. Taha'e jaikótaramo yvágape térã japytátaramo ko yvy ape ári. Ko artículope ñaanalisáta unos cuantos texto ohechaukáva mba'érepa jaha conmemoracionhápe ha mba'épa ñanepytyvõ upéva. Muy bien, gracias hermano iporãiterei nde lectura, excelente. Entonces ñañepyrũ hag̃ua ñane hermano Ismael Rivero omoñe'ẽta ñandéve los dos primeros párrafos. Sehendu, Rito? Oñehendu porã. Ohasáramo jepe hetaiterei áño, ñande jasegi gueteri ñanemandu'a umi jahayhúva omano haguére va'ekuére, ha ko'ýte ñanemandu'a hesekuéra og̃uahẽvo ohóvo pe fécha omano hague. Ñandéngo siémpre ñanemandu'a Jesúsre, pórke jahayhu chupe. Perdón, Ñandéngo siémpre ñanemandu'a Jesúsre pórke jahayhu chupe, ha ko'ýte jajapo upéva ñaẽguívo pe fécha omano hague káda áño. Hetaiterei persóna oĩ ko yvy ape ári oñembyaty jepi ogueromandu'a hag̃ua pe fécha. Ha mba'érepa ñande avei jajapo upéva? Jagueromandu'a hag̃ua pe upe persóna ome'ẽ va'ekue hekove ñanderehehápe, ñaguenohẽ hag̃ua pe ñaneguenohẽ hag̃ua pe pekádo ha ñemano poguýgui. Avei, Jesús voi oipota va'ekue idisipulokuéra ogueromandu'a pe fécha ha'e omano hague. Upévare, pe pyhare omano mboyve, Jesús ombohasa pe pan ha pe víno idisipulokuérape ha he'i chupekuéra, Peseíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua che rehe. Porandu parte A he'i mba'éicha javépa ko'ýte ñanemandu'a umi jahayhúva omano va'ekuére. Hermana Justina. Sí, porque muchos años, heta año ohasa jepe hína la omano hague. Ñande ñanemandu'a pe el día que ha'e omano hague, ajépa hi'ag̃uíma hína ha upépe ñande cada día ñane eh, cada vez ñanemandu'a jeýpe omano haguére. Mba'érepa upe jajapo porque ñande jahayhúkuri chupe ha upévare. Entonces péicha avei Jesús Porque Jesúspe eh, ñande jahayhu avei ha upévare cada año ñande ñanemandu'a hese pe omano hague fecha. Upeichaite Justina, muy bien, iporãiterei. Ha parte B he'i mba'épa Jesús he'i va'ekue idiscipulokuérape pe pyhare omano mboyve. Familia Caballero. Jahechaháicha Lucas 22, 19-pe, ocelebra rire pe cena, ojapo pe compromiso hendivekuéra ha he'i chupe pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Ha ko oheja peteĩ mandato ikatu hag̃uáicha idiscipulokuéra ha por ende ñande ko'ag̃aite peve jagueromandu'a cada año ko ocasión iñimportantetéva. Upeichaite. Muy bien, excelente. Jahechamíta mba'épa jahecháta ko artículo-pe, entonces ñahesa'ỹijo pe párrafo 3, por favor. Cada año hetaiterei persona oho pe conmemoracionhápe, ha umía ha umívagui sa'imínte oĩ la orekóva esperanza ohótava oiko yvágape. Péro la majoría oreko esperanza opytataha oiko ko yvy ape ári. Ko artíkulope jahecháta mba'érepa ko'ã mokõi grúpo ohosete Conmemoracionhápe ha mba'érepa oipytyvõ chupekuéra upéva. Primeroite voi jahecháta mba'érepa umi unhidokuéra ohosete pe Conmemoracionhápe. Mba'épa ñaanalisáta ko artíkulope? Ninfa, por favor. Claro, porque ko artículo-pe jahecháta mba'érepa ko'ã mokõi grupo ohosete pe conmemoraciónhápe ha mba'épepa oipytyvõ chupekuéra upéva. Claro, porque ñande jaikuaaháicha primer grupo ha'éva los 144 mil ha otro grupo katu ko yvy ape ári ohasáta pe gran tribulación. Muy bien, Isa. Iporãiterei ne comentario, excelente. Jahecháta entonces pe subtítulo oúva he'i mba'érepa umi ungido ohose. Ñamoñéta el párrafo 4, por favor. Káda áño umi unhído oho pe Konmemorasionhápe ha ho'u pe pan ha pe víno. Mba'érepa ha'ekuéra ojapo upéva? Jaikuaa hag̃ua ñaanalisamíta mba'épa Jesús ojapo va'ekue pe pyhare omano mboyve. Pe Páskua rire, Jesús ohechauka idisipulokuápe mba'éichapa ojapo va'erã pe Konmemorasión. Ha'e ombohasa umi once apóstol ifiélvape pan ha víno, ha he'i chupekuéra ho'u hag̃ua. Upérõ Jesús oñe'ẽ chupekuéra mokõi kompromísore, peteĩva ha'e pe kompromíso pyahu, ha pe ótro katu ha'e pe kompromíso ogoverna hag̃ua hikuái hendive Irréinope. Ko'ã kompromíso rupive, umi apóstol ha hetaiterei persónagui oikóta rréi ha saserdóte yvágape. Umi unhído hembýva gueteri añoite ikatu ho'u pe pan ha pe víno Konmemorasionhápe, pórke ha'ekuéra oike umi mokõi kompromísope. Mba'érepa umi unhído ho'u pe pan ha pe víno Konmemorasionhápe? Ermáno Rafael. Bueno, ha káda áño umi unhído oho pe Konmemorasionhápe ha ho'u pe pan ha pe víno. Pórke pe Páskua rire Jesús ohechauka idisipulokuérape mba'éichapa ojapo va'erã pe Konmemorasionhápe. Ha ha'e ombohasa umi once apóstolpe ifiélvape pe pan ha pe víno, ha he'i chupekuéra ho'u hag̃ua. Upérõ Jesús oñe'ẽ chupekuéra mokõi kompromísore. Peteĩva ha'e pe kompromíso pyahu ha pe ótro katu ha'e pe kompromíso ogoverna hag̃ua hikuái hendive Irréinome. Upeichaite, Rafael. Muy bien. Mba'épa oexplika ñandéve pe ñemañaha avei ochukáva 2015, 2014, perdón. Mba'épa he'i avei upépe ontendeka porã pe kompromísore ochukáva. Oñe'ẽ justamente upépe. Sí, familia Caballero. Bueno, pépe oexplika'imi ñandéve mba'épepa okonsisti hína umi mokõi kompromíso. Ajépa pe el nuevo pacto y el pacto del reino, ajépa. Pépe oexplika'imi ñandéve mba'épepa okonsisti. Pe nuevo pacto okonsisti de que oñeformataha peteĩ nación pyahu, o sea, en este caso pe nación espiritual, pe Israel espiritual. Ha pe pacto del reino ha'e hína pe kompromíso ojapóva idiscipulokuérandi ogoverna hag̃ua yvágape. Así que upévare umi ungidokuéra oreko péape oparticipa hikuái justamente kóa ko ho'úgui pe pan ha pe vino porque Jesús ojapo hendivekuéra ko'ã ko mokõi pacto hendivekuéra. Upeichaite, Fabián. Muy bien, iporãiterei. Ha pe oreko peteĩ nota ahí oexplicaba ha ajépa umi ungido hembývare gueteri. Mba'épa ohechuka ñande upéva pe nota avei. He'i. Sí, hermana Gladys Gómez. Si upépe he'i ja'évo ungido hembýva gueteri ñañe'ẽ hína umi ungido oikovéitivare ko yvy ape ári. Exactamente, upeichaite. Muy bien, excelente. Jahechamimína el párrafo 5, por favor. Umi ungido ohose avei pe Conmemoracionhápe, pórke upépe ikatu ojepy'amongeta hikuái iñesperánsare. Iporãitereítama ningo pe esperánsa Jehová ome'ẽva chupekuéra. Por ehémplo, ha'ekuéra oikóta yvágape, orekóta peteĩ kuérpo ikatu'ỹva oñembyai ha ikatu'ỹva omano. Ikatúta ogoverna Crístondi ha umi ótro 144 mílndi. Ha la iporãveha ha ikatúta ohecha Jehovaitépe voi. Umi unhído oikuaa oñeinvitaha chupekuéra oho hag̃ua yvágape, péro la oho hag̃ua omano meve ifiél va'erã. Umi unhído ningo ovy'aiterei ojepy'amongetávo iñesperánsare. Péro, mba'épa ikatu ja'e umi ótro ovechakuérare? Mba'érepa ha'ekuéra ohosete avei pe Conmemoracionhápe? Mba'épa oikuaa umi unhído? mba'épa oikuaa. Hermano Emilio, por favor. Claro, porque ha'ekuéra ohoseterei la conmemoración-pe, pero upépe ha'ekuéra ojepy'amongeta porã la esperanza orekóvare, ha ha'ekuéra oikuaa porã avei que primeramente mba'érepa o mba'e promesa-pa oreko ha'ekuéra ohóta yvágape, ha orekóta avei peteĩ cuerpo ikatu'ỹva oñembyai, ikatu'ỹva omano. Ha lo más importante ha'ekuéra oreko esperanza de que ogobernáta Cristo Jesús-ndi junto con los 144.000 ungidos. Además, ha'ekuéra orekóta la el privilegio ohecha Jehovápe personalmente. Muy bien, upeichaite Emilio. Muy bien. Hermano Jesús. Sí, avei justamente ko texto ocita primera de Juan 3.2, que los ungidos oikuaa oñeinvitaha chupekuéra, pero ndaipóri olvidarse, porque la esperanza a veces se va como apagando. Entonces, remandu'a justamente la participación del vino y el pan les trae al recuerdo, ara ha ara con tiempo, ¿no es cierto?, que ellos son elegidos y que tienen que cumplir, como dice aquí el texto bíblico, que hasta el fin, o completar la carrera. Upeichaite Jesús. Muy bien, excelente. Sí, Osvaldo. Bueno, jaikuaaháicha de que kóva ha'ékuri peteĩ mandato Jesús oheja va'ekue ijapostolkuérape. Ha umi ungido oikuaa porã upéva porque oho va'erã ikatu hag̃uáicha ohechauka omomba'eha pe Jesús omano hague ára. Ha avei la icompromisokuéra ha'ekuéra ifiel va'erã omano meve. Upéicha rupi ha'ekuéra katuete oho va'erã térã ohoseterei voi pe conmemoracionhápe ha oikuaa porã upéva. Muy bien, upeichaite Osvaldo. Jahechamína el subtítulo he'i mba'érepa umi ótro ovechakuéra ohose ha jambohováita umi dos porandu oĩva ko párrafo 5 opakuévo ajépa. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo. Umi ótro ovechakuéra ohose avei pe Conmemoracionhápe. Ha'ekuéra ndo'úi upe pan ni pe víno, péro ovy'a ha oĩ haguére upépe. Áño 1938-pe, primera ves, oñeinvita avei umi ndaha'éivape ungido oho hag̃ua pe Conmemoracionhápe. Peteĩ ñemañaha osẽva ke el 1 de marzo de 1938 he'i, Iporãitereíta ningo umi ótro ovechakuéra oĩramo pe Conmemoracionhápe ha ohecha la ojejapóva upépe. Péva ningo peteĩ moménto ha'ekuéra avei ovy'a hag̃ua. Peteĩ kasamientohápe ningo umi invitádo vy'ápe oho, ndaha'éiramo jepe ha'ekuéra la omendáva. Ha upéicha avei umi ótro ovechakuéra vy'ápe oho pe Conmemoracionhápe, ndo'úiramo jepe pe pan ni pe víno. Mba'érepa umi ótro ovechakuéra oho avei pe Conmemoracionhápe káda áño, ermána Alviso? Ótra ovechakuéra ndo'úi pe pan ni pe víno, péro ovy'a oĩ haguére upépe. Ko ñemañaha, peteĩ mañaha de 1938 he'i ke ha'ekuéra ohecha la ojejapóva upépe, péva ningo peteĩ moménto ha'ekuéra avei ovy'a hag̃ua. Upeichaite, muy bien. Hermano Humberto. Ha ápe ohechaka ñandéve peteĩ ilustrasión okompara, ombojoja ha upéicha rupive ontendeka porã ñandéve mba'e rrelasiónpa oĩ he'iháicha. Ñanekonvida jave peteĩ ñane amígo omendáva peteĩ situasión espesiál ohasáva ha'e hína. Si bien ñande ñaĩ como invitádonte javy'aiterei, ha inclusive jaipytyvõ la arreglo ñeikotevẽrõ ñanemboparticipárõ más todavía, ndaha'éirõ jepe ñande la ñamendáva, javy'ápe omendávandi ha jakomparti pe ifelicida. Upéicha avei ko relación oĩva umi ungido esperanza pe ñande otra ovechagua justamente javy'a pe situación ha péicha jahecháta hína mba'éichapa ñande japarticipa avei. Upeichaite upépe. Muy bien, porãiterei, lindo comentario ha mba'éichapa avei experiencia, ejemplo ochukáva, no? Muy bien, jahechamiemína de párrafo 7 ohechukavéta ñande avei umi ovechakuéra rehegua. Pe Conmemoracionhápe umi ótro ovechakuéra ojepy'amongeta avei iñesperánsare. Ha'ekuéra ohenduseterei pe diskúrso de Conmemoración. Porque upépe oñemombe'u mba'épa Jesucristo ha umi 144.000 ojapótava yvyporakuéra rehehápe. Por ejemplo, oñemombe'u ha'ekuéra ogovernataha mil áñore ha oipytyvõtaha entéro persóna ifiélvape iperfékto hag̃ua ha ojapo hag̃ua ko yvýgui peteĩ paraíso. Upe tiémpope oñekumplíta avei umi profesía oĩva ko'ã téxtope, Isaías 35, 6 ha 7, ha 65, 21 al 23, ha Apocalipsis 21, 3 ha 4. Conmemoración-pe oipytyvõ chupekuéra oñeimagina hag̃ua oĩmaha pe múndo pyahúpe ha okompartiha ihénte ha iñamigokuérandi. Péva oipytyvõ chupekuéra ovy'a hag̃ua ko'ág̃ama voi ojeroviave hag̃ua iñesperánsare ha oservi hag̃ua Jehovápe pára siémpre. Mba'érepa umi ótro ovechakuéra ohoseterei ohendu pe diskúrso de Conmemoración? Ha ikatu avei ñakomenta ko'ã téxto oĩva citado. Sí, hermanito Máximo. Sí, pe Conmemoración-pe umi ótro ovechakuéra ojepy'amongeta avei iñesperánsare. Ha'ekuéra ohenduseterei pe diskúrso de Conmemoración pórke upépe oñemombe'u mba'épa Jesucristo ha umi 144 000 ojapo yvyporakuéra rehehápe. Muy bien, Máximo. Iporãiterei ne comentario. Excelente. Sí, Ramón o Elsa. Ah, okomenta haguéicha pe hermanito ñandúio. Oñehendu porã. Eh, okomenta haguéicha pe hermanito 144 mil ovy'aiterei, claro, porque ha'ekuéra ohóta yvágape. Pero avei ñande javy'aitereínte avei porque mil áñore ha'ekuéra ogovernáta ore ári ha ñandegueraháta la perfección-pe. Upéicha ikatu los dos grupos ñamomba'eguasu Jehovápe. Upeichaite, Ramón. Muy bien. Hermana Irene. Sí, hermana Irene. Así que es un momento de meditación, de reflexión, ¿no? Cuando escuchamos el discurso, ¿no? Porque eso nos lleva a imaginarnos, ¿no? Cuando verdaderamente bajo el reino de Jesús se cumplan las profecías bíblicas, ¿no? De, por ejemplo, de Isaías, que no va a haber más enfermedades, de, en el versículo 65 también, que tendremos nuestras propias viviendas, nuestros propios hogares, o el de Apocalipsis 21, 3 y 4, que no va a haber más lágrimas de dolor, de sufrimiento. Así que todo eso nos, nos hace, nos fortalece, ¿no? Nuestra fe, nuestra, y nos ayuda a terminarnos, a resolvernos, a seguir fiel, íntegros, sirviendo a Jehová, porque sabemos que esas profecías muy pronto se van a cumplir. Muy bien, Irene. Y por ahí te viene el comentario. Excelente. Así que péa la jajapóva jajépa ñande jahaseterei avei, ¿no? Pero jahechamiemína el párrafo 8 ochukave ñandéve mba'érepa ñande jahaseterei avei. Ñamoñe'ẽmi ikatu ramo. Umi ótro ovechakuéra ndaha'éi ohóva pe Conmemoracionhápe ohendu hag̃ua pe diskúrso. Ha'ekuéra oho avei pórke ohechaukase ohayhu ha ojapoha umi oapojaha umi unhídope. Ñandejára Ñe'ẽ he'íma va'ekue voi umi unhidokuéra ha umi ótro ovechakuéra omba'apotaha oñondive. Ñaanalisamína unos kuánto profesía ohechakuaáva upéva. Mba'érepa avei umi ótro ovechakuéra oho pe Conmemoracionhápe? Hermano Osvaldo. Bueno, jahecha ohechaukávo ñande pe párrafo-pe letra hũme, mba'érepa? Porque ohechaukase ohayhu ha oapojaha umi ungido-pe. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien. Sí, hermana, hermana Belén. Gracias, Irrito. Ha avei ñande ára ha ára ñamba'apo hendivekuéra, ajépa jajapo peteĩ trabajo en conjunto, upévare jahárõ conmemoracionhápe jahechauka chupekuéra jaagradecidoha ha ñamba'apo oñondivepa Jehová oipotaháicha. Upeichaite. Muy bien. Upévare ko'ág̃a ñaanalisáta unos cuantos profecía ohechaukáva upéva. Ñamoñe'ẽta el párrafo 9, por favor. Ko profecíape omombe'u ñandéve umi ungidokuéra ha umi ótro ovechakuéra omba'apotaha oñondive ha ajépa ichukoiterei la omombe'u lája ñandéve. Pe judío ha umi oĩva hendive orrepresenta umi ungido hembývape ko yvy ape ári. Umi diez kuimba'e oñe'ẽva opaichagua idióma katu orrepresenta umi ótro ovechakuérape, ha ha'ekuéra oñakarama hatã pe judío aóre. Mba'épa ohechauka upéva? Upéva ohechauka umi ótro ovechakuéra siémpre oĩtaha umi unhído ykére ikatu hag̃uáicha oadora Jehovápe. Upévare, og̃uahẽvo pe fécha Jesús omano hague, ha'ekuéra oĩ Konmemorasionhápe ha ohechauka hag̃ua siémpre oĩtaha iñermanokuéra unhído ykére. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Zacarías capítulo 8 versículo 23. Hermana Carmen. Péicha he'i Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, umíva umi díape diez kuimba'e oñe'ẽva opaichagua idióma oĩvape umi nasiónpe oñakarama hatã peteĩ judío aóre, ha he'íta, Ore rohose penendive pórke rohendu Ñandejára ñe'ẽ, Ñandejára oĩha penendive. Muy bien, muchas gracias hermana nde lectura-re. Porandu he'i, Mba'épa ohechauka Zacarías 8:23 ojapotaha umi ótro ovechakuéra? Sí, a ver si hermana Ninfa. Claro, porque he'i ko profecía omombe'u ñandéve umi ungidokuéra ha umi ótro ovechakuéra omba'apotaha oñondive. Eso quiere decir que oĩtaha hikuái siempre unido. Muy bien, Ninfa. Upeichaite, hermano Ismael. Ajapo upe párrafo he'i mba'éicha ichukoiteíra omombe'u lája ajépa he'i umi judío ha umi oĩva hendive orrepresenta umi ungido hembýva ko yvy ape ári ajépa. Ha umi diez kuimba'éta orrepresenta umi oĩ oĩtava aja oikótava ko yvy ape ári ha'e umi ótro ovecha ajépa. Iporãiterei la oexplika lája ñande ha upe he'i upe opakuete ha ha'ekuéra oñakarama hatãta pe judío aóre. Ha péva upeichaite ojekuaa aja ko'ã tiémpope mba'eichaitépa umi Jesucristo hermano-mi oñemba'apo jejopy oñemombe'u umi noticia porã. Upeichaite Ismael. Muy bien, excelente, hermano Jesús. Sí, mokõivéva grupo justamente oikotevẽva, porque ungido, por ejemplo, beneficia grandemente como nos da esta información, nos enseña, nos muestra, pero avei ñandéve le ayudamos en la obra, porque como dice aquí, viva, quedan poquitos de ellos para trabajar esta obra maravillosa, contribuito tuichakue. Entonces, la gran muchedumbre ko'ág̃a justamente está haciendo un gran trabajo, como diciendo, de ayuda a ellos que nos han beneficiado y nos han dado todo este alimento que Jehová bendecir. Upeichaite Jesús. Muy bien. Jahechamíta mba'éichapa he'i Jehová okumplíta hína ko'ã mba'e ñamoñe'ẽta párrafo 10, por favor. Oñekumpli hag̃ua ko profecía, Jehová oipytyvõ umi unhídope ha umi ótro ovechakuérape oĩ hag̃ua unído oñondive, ha ha mba'eve ndoseparamo'ãi chupekuéra. Ko profecía oĩva Ezequiélpe oñe'ẽ mokõi yvyráre. Pe yvyra he'íva hese Judá peguarã orrepresenta umi ohótavape yvágape. Ymave Judá osẽ va'ekue Israel Ymave, Judá osẽ va'ekue Israel reirã, ha ha pe ótro yvyra he'íva hese José peguarã orrepresenta Efraín, orrepresenta umi oikótava ko yvy ape ári. Jehová he'i kuri ombojajutaha ko'ã mokõi grúpo, oiko hag̃ua chuguikuéra peteĩ yvyramátantema. Ha'ekuéra oĩta unído ha oservíta oñondive peteĩ rréipente, ha'éva Jesucristo. Upévare káda áño umi unhidokuéra ha umi ótro ovechakuéra oĩ pe Konmemorasionhápe oñondive. Péicha ko'ã mokõi grúpo ohechakuaa ha'eha peteĩ ovecha atýnte oĩva peteĩ pastór poguýpente. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Ezequiel capítulo 37 del 15 al 19, Mávapa pe hermana oĩva conectado por teléfono ñahendúta chupe ikatúramo. Ha pe 24 ha 25. Sí, hermana Silvia Rivero de Ismael. Ya vamos a escuchar a la hermana que está conectada por teléfono. Jehová oñe'ẽ jey chéve ha he'i, Ha nde, yvypóra ra'y, ejagarra peteĩ yvyra ha eskrivi hese, Judápe g̃uarã ha umi hénte Israelgua oĩvape g̃uarã hendive. Upéi ejagarra ótro yvyra ha eskrivi hese, Josépe g̃uarã ojepresenta Efraínpe, ha kompletoite Israel rogaygua oĩvape g̃uarã hendive. Ha upéi emboja ojuehe umi yvyra ikatu hag̃uáicha oiko mokõivéva peteĩete nde pópe. Ha umi hénte he'i vove ndéve, Neremombe'úi piko oréve mba'épa he'ise ko'ã mba'e? Nde ere va'erã chupekuéra, Péicha he'i Ñandejára Jehová ogoverna opa mba'e, Ejagarráta José yvyra oĩva Efraín pópe. Upe yvyra orrepresenta avei Israel trivukuérape. Umi umíva hína Efraín sosiokuéra. Ha ambojoajúta Judá yvyra yvyráre ha péicha ajapóta chuguikuéra peteĩ yvyránte che pópe. Che siérvo David ha'éta irreikuéra, ha peteĩ pastór añónte orekóta hikuái. Ha'ekuéra oikóta umi léi he'iháicha ha okumpli porãta umi che mandamientokuéra. Ha'ekuéra oikóta pe yvy ame'ẽ va'ekue che siérvo Jacóbpe. Upépe ningo oiko va'ekue pende tuakuéra ypykue, ha upépe oikóta hikuái pára siémpre. Ha'ekuéra ha ita'yrakuéra avei, umi ita'ýra ra'ykuéra jey, ha David, che siérvo, omoakãta chupekuéra pára siémpre. Muy bien, muchas gracias, Lodovea de lectura iporãiterei. Porandu he'i, Mba'épa Jehová ojapo ra'e oñekumpli hag̃ua la he'íva Ezequiel 37? A ver, hermana Justina. Jehová. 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 Dice. Dice. Dice que estamos todos unidos. Muy bien, muchas gracias por su comentario. Excelente. Hermana Sí, Alviso. Ah, perdón. Perdón, perdón, sí, seguí, Justina. Sí, acá dice que, como dice mi nieta Jocelyn, que Jehová dice que tenemos que estar todos unidos. Por eso el que se leyó el profecía que representaba el palo, tenía dos palos y se tiene que unirse. Entonces eso representa la unidad de la congregación, de la gente. Upeichaite, Justina, muy bien. Sí, hermano Jorge. Sí, la profecía originalmente se estaba referida a las tribus que estaban divididas, dos tribus por un lado y 10 por el otro, tomando como si fueran dos naciones distintas, y la profecía apuntaba a que en realidad iban a estar juntas de nuevo, como tenía que ser. Y eso pasó, pero lo que indica que esto está apuntando a nuestros días, y específicamente a esto que estamos considerando, es lo que dice el 25 al final, donde dice que David, mi siervo, será su jefe para siempre. Y David está muerto. Así que cuando esto pasaría, se está refiriendo a Jesucristo, que sería quien estaría supervisando tanto a los ungidos como a las otras ovejas para trabajar juntos, unidos en el cumplimiento de su propósito. Muy bien, Jorge, upeichaite. Upévare pe lívro ojeadorajey vove Jehovápe, añoite pe página 130 a 135, párrafo 3 al 17, estudiamos este punto, que se aclaró muy bien. Ajépa, upévare iñimportante ñantende porã mba'épa he'ise. Sí, Donato o Ramón. Claro, ha mbeguekatúpe oñekumpli ohóvo umi profecía Jehová he'iva'ekue. Entonces amo ipahápe oñekumpli Jesús he'iva'ekue Juan 10, 16-pe, que oguereko otro aty ha oguerúta avei. Entonces mokõivéva ovy'aitereíta hikuái mokõi grupo oĩtei aty atýnte ovecha korapýpente. Entonces ko'ág̃a opytáta peteĩ pastor poguýpente. Así que oñekumpli hína ko'ág̃a umi profecía. Upeichaite. Muy bien. Jahecháta otro ejemplo ochuka va'ekue Jesús ñamoñe'ẽta de párrafo 11, por favor. Umi ovecha oñeñe'ẽha ko ejemplo-pe ha'e hína umi ihústova oikóva ko'ã ára pahápe, ha orekóva esperanza oikóvo para siempre ko yvy ape ári. Ko'ã ovecha ojapo ikatumíva oipytyvõ hag̃ua Cristo hermanokuérape, umi ungidokuérape. Ningo oñenkarga opredika hag̃ua umi notísia porã ko yvy tuichakuére, ha ojapo hag̃ua la hénte disípulo. Ha ikatu hag̃uáicha okumpli ko rresponsavilida tuichaitéva, umi ovechakuéra oipytyvõ mbarete chupekuéra. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Mateo 25, 31 al 36. Entonces, familia Moreira, ha pe 40, jajeruréta otro, naikuaái che Elsa oleese ñandéve, ikatúramo. Y Rito, mboy peve, Mateo 25, 31 hasta el cuánto? Hasta el 36. Buenísimo. Pe yvypóra ra'y og̃uahẽ vove tuicha autoridad reheve ha entéro umi ánhel ndive, oguapýta itróno omivipávape, ha entéro tetãnguéra oñembyatýta henondépe, ha ha'e oseparáta umi héntepe, pe pastór oseparaháicha umi ovecha umi kavarágui. Omoĩta umi ovecha ideréchape ha umi kavara katu omoĩta ijiskiérdape. Upéi che, pe Rréi, ha'éta umi oĩvape pe che deréchape, Peẽ perekóva che Túa vendisión, peju ha perresivi umi vendisión oguerúva Ñandejára Rréino. Umi ojeprepara va'ekue peẽme g̃uarã oñepyrũ mboyve oñepyrũ mboyve ifamília umi yvypóra. Pórke che cheñe'ẽ che cheñembyahýi kuri ha peẽ chemongaru, chey'uhéi ha peẽ peme'ẽ chéve y ha'u hag̃ua. Nda che ka perdón, ndachekuaáiramo jepe cherresivi yvágape pende rógape. Vy'ápe pende rógape. Che ndache ndacheañóirõ guare. Peẽ peẽme chéve che aorã, peme'ẽ chéve che aorã. Che rasýramo guare peñangareko cherehe. Aimérõ guare cárcel-pe peẽ chevisita. Ikatútapa, Elsa? Che ha che rréi. Akontestáta chupekuéra añetehápe ha'e peẽme, ente ojapóramo iporãva peteĩ ko'ã che hermano michĩvéva rehehápe jepe, che rehehápe pejapo kuri. Muy bien, muchas gracias, lo voy a tener lectura iporãiterei. Según Mateo 25, mba'éichapa umi, perdón. Según Mateo 25, mba'éichapa umi ovecha oipytyvõ Cristo hermanokuérape. Sí, hermana Ayelén. Umi ungidokuéra oñenkarga opredika hag̃ua umi notísia porã ko yvy tuichaikuére ha ojapo hag̃ua la héntegui disípulo. Ha ikatu hag̃uáicha okumpli ko rresponsavilida tuichaitéva, umi ovechakuéra oipytyvõ mbarete chupekuéra, he'iháicha Mateo 24:14 ha 28:19, 20. Muy bien, muchas gracias Ayelén iporãiterei. Hermano Jorge. Así que sería rara o son muy pocas las congregaciones en la zona que podrían tener a alguien ungido como parte de la congregación. Así que no significa de que por eso, porque no tengamos un hermano ungido en la congregación, que nosotros no estamos colaborando con ellos. Es el trabajo que estamos haciendo que manifiesta esa colaboración. Se le asignó a ellos y nosotros estamos haciendo el resto, nosotros, las otras ovejas. Entonces, eso significa que estamos colaborando. Upeichaite, Jorge. Muy bien. Iporãiterei. Sí, hermano Jesús. Nada, de ahí justamente el contexto bíblico mostrar que se lo están haciendo a Jesús, como que él realmente está agradecido por lo que le da el apoyo a sus hermanos. Y justamente al comentar el texto bíblico aquí, ocita que esto dice, Péicha ko'ã mokõi grupo ohechauka ha'eha peteĩ ovecha atýnte. O sea que tiene que ser una sola familia, una unidad única, que solamente puede hacerlo Jesucristo, esta unidad. Porque ko mundo tuichakuére sarambipa. Upeichaite Jesús. Muy bien. Jahechamiéta pe párrafo 12 ha 13 oexplikave ahí mba'éichapa oipytyvõ hína umi ovechakuéra. Ha mba'éichapa umi ótro ovecha oipytyvõ avei Cristo ermanokuérape? Una kuánta semána og̃uahẽ mboyve pe Conmemoración, umi ótro ovecha ojapo jepi opa ikatúva oinvita hag̃ua la héntepe oho hag̃ua Conmemoracionhápe. Ha'ekuéra ojapo avei opa ikatúva káda kongregasión oĩva ko yvy ape ári ojapo hag̃ua ko Conmemoración, ndaipóriramo jepe ikongregasiónpe ni peteĩ unhído. Umi ótro ovecha vy'aiterei oipytyvõ haguére péicha Cristo ermanokuérape. Ha'ekuéra oikuaa Cristo he'i hague opa mba'e ojapóva hikuái oipytyvõ hag̃ua iñermanokuérape, ojapoha hína hesehápe voi. Mba'érepa enterovéva jahase avei pe Conmemoraciónpe taha'e ha'éva la ñande esperánsa? Mba'e mba'épa ojapo avei umi ótro ovechakuéra oipytyvõ hag̃ua Cristo ermanokuérape? Mba'épa ojapo hína? Hermano Humberto. Ha ápe ohechaka ñandéve hína de que si bien ndajarekói la misma esperanza ha ja ha'ekuéra oho yvágape, ñande ñaĩ ijykerekuéra ja'apojáo, ha ápe ohechaka ñandéve inclusive heta forma. Lo único péva ontendeka porã ñandéve de que ñande jaiporavo ha peteĩ forma avei jahechaka ja'apreciaha ja'apoyárõ ko'ã ko'ã forma-pe. Upeichaite, muy bien. Ha mba'épa ochuka ñande pe recuadro-pe? Pe recuadro-pe rejapómapa hína pe conmemoración tiempo-pe g̃uarã. Rejepreparámapa hína. Mba'épa ohechauka? Mba'éichapa jajapo, hermana Alviso? Primer punto dice pe conmemoración mboyve, einvitákena ikatumívape guive pe campaña especial aja ikatu voi ejapo peteĩ lista ha eanota upépe mávapepa reinvitase. Exactamente, muy bien. Ochuka ñande varias formas, ¿no? Ohechauka, ohechauka según oimérõ pe analizar ha'e pe ñemañaha, do ñemañaha oĩ upépe, ohechaukáva iporãitei pe agosto pegua ha pe abril pegua. Mba'épa ohechauka umi umi ñemañaha en cuanto a esto? Ajépa iporãiterei la oiméramo ñaanalizar ha'e. Sí, familia Jocelyn. Justina. Sí, ochuka ñandéve que ñande avei jajeprepara mba'éichapa ikatu ñainvita chupekuéra ikatu jajagarra ñande ñande precursor auxiliar jajeprepara ha japrepara avei chupekuéra mba'éichapa ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ hikuái pe conmemoración-hápe. Ha péicha ñande ñainvita chupekuéra, ñamog̃uahẽ chupe a tiempomi pe invitación ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojeprepara oĩ hag̃ua ñanendie pe aty conmemoraciónhápe. Upeichaite. Muy bien. Mba'érepa enterovéva jaha la conmemoraciónhápe? Jahechamína párrafo 14, por favor. Porque jahagaseterei Jehová ha Jesúspe ñanderayhu haguére. Jehová ningo hetaiterei mba'éma ojapo ohechauka hag̃ua ñanderayhuha. Péro umívagui oĩ peteĩ orresaltavéva. Ha'e ohechauka ñanderayhueterei omboúvo ita'ýra omano hag̃ua ñanderehehápe. Ha Jesús ndaiprovlemaiete va'ekue ou hag̃ua ojapo upéva ha péicha ohechauka avei ñanderayhuetereiha. Jehová ha Jesús ningo ñanderayhueterei ha núnka ndaikatumo'ãi japagapa chupekuéra la ojapo va'ekue ñanderehehápe. Péro umi mba'e jajapóvare káda día ikatu jahechauka ñandeagradesidoha. Ñande jaagradeseterei pe Conmemoracionhápe jajepy'amongeta hag̃ua umi, perdón, jahaseterei pe Conmemoracionhápe jajepy'amongeta hag̃ua umi mba'e ojapo va'ekuére hikuái ñanderayhu rupi. Ha jahechauka hag̃ua avei Jehová ha Jesúspe jahayhuetereiha chupekuéra. Mba'éichapa Jehová ha Jesús ohechauka ñanderayhuetereiha? Hermano presentado. Claro, dos formas. Jehová oreko las dos cualidades tanto ita'ýra ha'e Jehová mismo. Ha'e ñanderayhueterei mokõivéva. Ha upévare ojapo grande sacrificio yvágape hikuái oñemongeta porã mba'éichapa mba'éichapa Jesús ohasa ko yvy ape ári. Ha ou hetaiterei osufri ñanderehehápe, porque ha'e siempre opone en primer lugar la mborayhu. Ohecháva umi hénte mba'éichapa osufri, ha'e siempre ojepy'apy hesekuéra, oiporiahuvereko hetápe. Ha upéva ñande jareko en cuenta de que nunca ñande ndaikatumo'ãi japagapa ko'ã mborayhu ha'ekuéra ojapóva ñanderehehápe. Ha upévare ñande ñandeagradecido va'erã, jahechakárõ ñande rekovépe añetehápepa jahayhu Jehovápe, Jesúspe, la ha'ekuéra ojapo va'ekue ñanderehe, ha ñamoĩ en práctica ko'ã enseñanza ome'ẽva ñandéve. Ha upéva lo más importante ñande cosecha kóvape, ñaime va'erã pe reunionhápe, pe conmemoraciónpe, jahechauka hag̃ua añetehápe jahayhuetereiha chupekuéra avei pe sacrificio ojapo va'ekue ñanderehehápe. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Sí, hermanito Juan. Sí, y como bien dice el párrafo, lo más sobresaliente ha sido enviar a su Hijo a sufrir y morir por nosotros. Nunca nosotros vamos a poder pagarles todo lo que han hecho por nosotros, pero al asistir a la conmemoración agradecemos su amor y les demostramos el nuestro. Exactamente. Muy bien. Sí, hermana Belén. Claro, y en la conmemoración díape ikatu jahechauka peteĩ recuadro myesakã mbohapy mba'e ikatúva ñañeha'ã jajapo. Por ejemplo, llegar temprano ikatu haguéicha jarrecibi umi invitado-pe, porque ñande jaikuaa que es una vez al año y heta gente oha'arõ ko día. Ajépa, podemos prestar atención a los textos bíblicos y buscarlos, aunque ya los conocemos y ya los hemos leído muchas veces, pero es una manera de mostrar respeto ha avei agradecidoha. Y después cuando termina opa rire pe conmemoración, ikatu ñañeha'ã ñañemongeta con los invitados y estar atentos a alguna persona que llegue, que tal vez haya sido invitado por teléfono, para poder tomarle nota de su teléfono o de su dirección y poder concretar una visita o un llamado telefónico con ellos. Ikatu haguéicha, digamos, el interés que mostró se siga avivando y pueda seguir perteneciendo al pueblo de Jehová. Muy bien, upeichaite, excelente. Ñamoñe'ẽmi el párrafo 15, por favor. Porque ñamomba'eterei Jesús, porque ñamomba'eterei Jesús sacrificio. Umi ungido omomba'eterei Jesús sacrificio porque upéva rupive ha'ekuéra oreko esperanza ohóvo yvágape. Avei ha'ekuéra ojerovia rupi pe sacrificio-re, Jehová he'íma hesekuéra ihustoha ha oadopta chupekuéra ita'ýraramo. Umi ótro ovechakuéra omomba'eterei avei Jesús sacrificio, pórke upéva rupive ha'ekuéra oĩ porã Ñandejára renondépe, ikatu oservi chupe ha amo gotyove osẽta pe jehasa asy guasúgui. Umi unhído ha umi ótro ovechakuéra omomba'e ha oagradeseterei Jesús sakrifísio, Upévare káda áño oho hikuái pe Conmemoracionhápe. Mba'érepa umi unhído ha umi ótro ovechakuéra omomba'eterei Jesús sakrifísio? Hermana Estela. Sí, ikatu jahecha ha mba'éichapa he'i porãiterei ñande ápe ko párrafo porque umi ungido omomba'eterei ha Jesús sacrificio, porque upéva rupive ha'ekuéra ha oreko pe esperanza oho yvágape. Avei otro privilegio tuichaitereíva Jehová he'íma hesekuéra ijusto ha oadopta chupekuéra ita'ýramo. Ha umi otro ovechakuéra ñamomba'eterei avei Jesús sacrificio, porque upéva rupive ikatu ñaĩ porã avei Jehová renondépe. Ha jareko avei pe privilegio ha jepa ome'ẽvo ñandéve Jehová jahasávo pe jehasa asy guasu ha jaiko pe mundo pyahu ha'e oprometeva'ekue ñandéve. Así que jahecha que hetaiterei privilegio jaguereko Jehová ome'ẽ ñandéve Jesús sacrificio rupive. Upeichaite, Estela. Muy bien, iporãiterei. Jahechami jeýta otro punto mba'érepa jahase avei pe Conmemoracionhápe ñamoñáta el párrafo 16, por favor. Porque ñaneñe'ẽrenduse Jesúspe. Taha'e jahátarõ yvágape térã japytáta ko yvy ape ári, ñande jajaposeterei la Jesús omandava'ekue pe pyhare omano mboyve. Ha'e he'iva'ekue, Peseíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Mba'érepa avei jahase pe Conmemoracionhápe? Hermano Máximo, por favor. La razón por la que asistimos a las conmemoraciones es por el mensaje directo que dio Jesús de que sigan haciendo esto en memoria de mí. Upeichaite, Jesús. Muy bien. Perdón, Máximo. Upeichaite. Muy bien. Sí, familia Moreira. Sí, ha péva ko palabra peseguíkena ajépa añetehápe he'ise hína de manera constante ajépa ndaha'éi ke nde'íri mba'e ajépa pejapókena mba'e ikatúramo, sino que he'i pe ñandéve peseguíkena ha'eteĩ mandato ajépa cada año ope omano hague árape ikatu hag̃uáicha jaromandu'a pe sacrificio ojapóva'ekue ñanderehe ajépa ha ñande ñande ñe'ẽrendu rupi jajapo pe ko preparativo constantemente cada año ikatu hag̃uáicha jaromandu'a pe ko sacrificio porãitéva. Upeichaite, Gustavo. Muy bien. Mba'éichapa ñanepytyvõ enterovévape? Ñamoñéta el párrafo 17 ikatúramo. Ñañemoag̃uive Jehováre. Jahecháma haguéicha, pe Conmemoración ñanepytyvõ jajepy'amongeta hag̃ua ñande esperánzare ha avei ñapensa jey hag̃ua mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu. Jajepy'amongetáramo ñande esperánzare ha avei mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu, tuichaiterei ñanepytyvõta jahayhuve hag̃ua chupe ha avei ñañemoag̃uive hag̃ua hese. Mba'éichapa pe Conmemoración ñanepytyvõ ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre? Familia Infran. Jahecha mba'éichapa Jehová ñandepytyvõ de esta manera porque oipota ñande ñanemandu'a constantemente ñaĩ consciente pe gran regalo ojapava'ekue ñanderehehápe. Ha gracias ko'ã ko'ã momento, ko'ã recordatorio ahí, ikatu ñande ko tiempo-pe jajepy'amongeta jahecha mba'éichapa ñaikotevẽ inclusive péa pe pe rescate ha ome'ãkue yma ha plenamente más ko'ág̃a ajépa jahechávo ko'ã tiempo vai jaháva ojeikóvo ha avei péa ko'ã forma de ñande fe omombareteve ñandéve pe Jehová promesa-re ha pe Jesús sacrificio. Upévare ou porã ñandéve ko tiempo-pe ñañepy'amongeta ikatu hag̃uáicha la ñande fe, la ñande fe tuichave. Upeichaite, Carlos. Muy bien, porãite en el comentario. Sí, hermana Ana. Avei ikatu jahechakuaa mba'éichapa Jehová ome'ẽ ñande esperanza tuichaitereíva. He'íva Jeremías 29:11 que ome'ẽ ñande umi pensamiento de paz, pe py'aguapy jaikotevẽva ko'ã tiémpope, ya que jahecha hetaiterei mba'e vai oikoha ko múndope, entonces ñande jareko peteĩ py'aguapy ha peteĩ esperanza el mundo ndorekóiva. Ha pépe jahecha avei mba'eichaitépa Ñandejára ñanderayhu, porque oipota ñande jareko esperanza hese. Ha avei ñanepytyvõ jahayhuve hag̃ua chupe porque ha'e pe Ñandejára ipu'akapáva. Upeichaite, Ana. Muy bien. Iporãiterei avei ne comentario. Excelente. Jahechamiemína otra forma Jesús ñanepytyvõ avei ñamoñe'ẽta el párrafo 18, por favor. Ñanemokyre'ỹ jasegi hag̃ua Jesús ejemplo. Og̃uahẽvo oho pe Conmemoración, ñande jalee jepi umi texto omombe'úva mba'épa Jesús ojapo una semana omano mboyve, mba'éichapa omano ha mba'éichapa oikove jey. Upéi pe Conmemoración díape, pe discurso oñemomandu'a ñanemomandu'a mba'eichaitépa Jesús ñanderayhu. Jaleévo mba'eichaitépa Jesús ojesakrifika va'ekue ñanderehe ha jajepy'amongeta hese, ñanemokyre'ỹta jaiko hag̃ua Jesús oiko haguéicha. Mba'éichapa ñanepytyvõ jajepy'amongetáramo Jesús ehémplore? Mba'éichapa ñanepytyvõ? Maravilloso. Jaleéramo mba'éicha Jesús ojesakrifika va'ekue ñanderehe ha jajepy'amongeta hese, ñanemokyre'ỹta jaiko hag̃ua Jesús oiko haguéicha, no? Porque nos muestra Efesios 5.2 avei ko discurso, no? Ñanemandu'a mba'eichaitépa Jesús ñanderayhu. Upeichaite, muy bien. Hermano Jesús. Sí, cierto, ja, porque el mundo nos tira para el otro lado y vivimos aquí en una situación de pelea, de lucha. Entonces, que estemos reflexionando en estas cosas, que estemos mostrando que debemos de aguantar, que debemos entrenar nuestras facultades mentales, espirituales, nos hace ver que realmente no nos estemos durmiendo, sino que tenemos que despertar y seguir corriendo la carrera, porque no hemos llegado todavía. Por eso justamente nos dice que ñanderehe ha jajepy'amongeta hese, ñanemokyre'ỹta jaiko hag̃ua Jesús oiko haguéicha. Así que este consejo tiene que estar refrescado en nuestro corazón. Upeichaite Jesús, muy bien. Sí, familia Caballero. Claro, justamente okomentáma haguéicha angete Jesúspe la komentasákue michĩmi. Pues ndaha'éi solamente algo de un día, una noche en la conmemoración jajepy'amongetáva'erã, sino que upe mba'e jajepy'amongetáva pe día-pe, en el transcurso de las semanas, especialmente peve pyharépe, ñanepytyvõ'arã jajeexamina hag̃ua ñande rekove mba'éichapa jaipuru hína. Ikatu hag̃uáicha jajapo los ajustes necesarios ikatu hag̃uáicha jasegi en curso. Ha jahechauka pe ñande agradecimiento. He'iháicha Primera de Juan 2.6, he'i, Ha upe he'íva oĩha en unidad hendive, katuete osegi va'erã oiko Jesús oiko haguéicha. O sea que ha'erã algo continuo. Entonces, jaexamina ñande rekove mba'épepa ñame'ẽ prioridad hína ñande rekovépe ha ñame'ẽ importancia realmente ha prioridad a los asuntos espirituales jasegi hag̃ua Jesús ejemplo hasta que og̃uahẽ pe hu'ãme kua ko sistema. Upeichaite, Fabián. Muy bien. Ha jareko pe texto oñekomentáma haguéicha jey avei ha jave texto osẽva ñande tipo texto del día-pe ha'épa, umíva ikatu jalee de antemano, allí upéicha jahecha jaha, ¿no? Muy bien. Ñamoñemíta el párrafo 19 ikatúramo. Ñanemokyre'ỹ ñañeha'ãmbaite hag̃ua Jehová ñanderayhu hag̃ua. Jehová siémpre ñanderayhúta ñañeha'ãmbaitéramo ñambovy'a chupe, ñamopotĩ héra ha ñaneñe'ẽrendu chupe. Pe Conmemoración ñanemokyre'ỹ jaiko hag̃ua siémpre Jehová oipotaháicha, péicha ha'etéta voi ja'éva chupe, Jehová, aipota siémpre che rayhu. Mba'épa jajapo va'erã Jehová siémpre ñanderayhu hag̃ua? Familia Gosme. Sí, porãiterei jajepy'amongetáramo Proverbio 27:11 he'ívare, mba'éichapa ikatu ñambovy'a Jehovápe, ñanearandu, ha mba'éichapa ñanearandúta jajapo meméramo imandamientokuéra. Ha avei Mateo 6:9 ha'e peteĩ mba'e iporãiterei avei opyta va'ekue ñandéve la Bíbliape, mba'épa jajapo va'erã ñamomarangatu hag̃ua Jehová réra. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien. Jacinto quería comentar ahí, su hermano. No. Ismael. Ha pe ohechakáina primero Juan 5:3, porque ya dice párrafo opakuete he'i ñanemokyre'ỹ conmemoración ikatu hag̃ua háicha ja'éta voi ja'eha he'i Aipotaite siempre che rayhu ajépa. Ñakumpli mante ha upe imandamientokuéra ikatu hag̃uáicha ajahechauka ajahechauka hag̃ua mba'eichaitépa jahayhu chupe ha ikatu hag̃uáicha ha'e ñanderayhu avei. Upeichaite Ismael. Muy bien, iporãiterei. Jaleéta el último párrafo ohechukáva mba'érepa iñimportanteterei jaha pe conmemoracionhápe. Jekortami che la che internet. He'i péicha jahechamína jahecháma niko mba'érepa iñimportanteterei enterovéva conmemoracionhápe. Taha'e jahátarõ jaiko yvágape térã japytáramo ko yvy ape ári. Ñande niko jahayhueterei Jesúspe, upévare káda áño ñañembyaty jagueromandu'a hag̃ua pe fécha ha'e omano hague. Péro ndaha'éi peteĩ féchante la jagueromandu'áva, síno ñanemandu'a mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu ha ombou Ita'ýrape omano hag̃ua ñanderehehápe. Ko áñope pe Conmemoración ho'áta el viernes 15 de abril. Ñande jahayhueterei Jehovápe ha avei jahayhueterei Jesúspe. Upévare og̃uahẽvo pe fécha ha'e omano hague, ndaipóri ñandejoko va'erã jaha hag̃ua pe Conmemoracionhápe. Muy bien, gracias, hermano Ismael, iporãiterei nde lectura. Porandu he'i mba'érepa enterove jaha va'erã Conmemoracionhápe. Mba'érepa. Hermana Carmen. Porque ñande ningo jahayhueterei Jesúspe, upévare káda áño ñañembyaty jagueromandu'a hag̃ua pe fécha ha'e omano hague. Péro nda'éi peteĩ féchante la jagueromandu'áva, síno ñanemandu'a mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu ha ombou Ita'ýra omano hag̃ua ñanderehehápe. Upeichaite, Carmen. Muy bien. Porãiterei ne comentario. Sí, hermano Humberto. Ha ikatu ja'e de que do áño ojehasa rire ñande jareko kóa ko fecha especial, justo ho'a hína peteĩ viernes feriado jajapo hag̃ua ñande arreglo, ñakonvida hag̃ua ñande estudiokuérape, prácticamente ñande como congregación ndajarekói límite la cantidad de ikatu enterovéva oasisti, porque ñandéko 50 y álgonte ha ikatu hasta 100 persona oĩ tranquilamente. Ha otra ventaja jaguereko ahí kóa ko año ja'ekuaa de que la ñande aty otoka ñande la primer horario, 6:15 de la tarde. O sea que ikatu ante, inclusive ñaĩ peteĩ horario neporãva ha ñande ñamoñepyrũta kóa ko fecha ko viernes ko fecha neporãva. Ñamokyre'ỹ enterovévape ñaĩ hag̃ua péape lugar-pe. Upeichaite, Humberto. Muy bien. Así que, queridos hermanos, ñainvita enterovéva ha jahecha ñaĩ para cena ko conmemoración. Muy bien, excelente. Muy bien, excelente pene comentario. Hemby ñandéve ko mbohapy porandu. He'i, emombe'úpa nemandu'ápa mba'érepa umi ungido oho conmemoracionhápe. Primer porandu. Nemandu'ápa mba'érepa umi ungido oho conmemoracionhápe. Jesús. Sí, una reflexión que hacen de la invitación que se les hizo, que ellos realmente son los que van a tener esta participación y van a ir a gobernar como reyes y sacerdotes con Cristo. Es un recordatorio que Jesús les mandó explícitamente. O sea que al reunirse, como igual tienen que hacer la gran muchedumbre, es para reflexionar en esta esperanza que no se tiene que quedar atrás porque puede ser que por alguna razón se enfríe y pierda la oportunidad. Upeichaite Jesús. Muy bien. Segundo porandu he'i, Nemandu'ápa mba'érepa umi ótro ovechakuéra oho Conmemoracionhápe? Hermana Alviso. Las otras ovejas no participan ni del pan ni del vino, pero sí están como espectadores, escuchando, ¿no? Y así demuestran su amor y su apoyo a este arreglo de los ungidos. Upeichaite. Muy bien. Ha nemandu'ápa mba'érepa enterovévape ideprovécho jaha Conmemoracionhápe? Familia Gómez. Bueno, jaikuaaháicha ha'e peteĩ fecha iñimportantetereíva ñandéve porque jaikuaa de que Jesús omano hague ñanderehehápe, upévare ideprovécho ñandéve jaha ñagueromandu'a upe mba'e iñimportantetéva ojapo va'ekue ñanderehehápe. Upeichaite. Muy bien. Muchísimas gracias pene comentario-re ha opyta ñandéve fresco ajépa ko'ápe mba'érepa iñimportante ñande jahechauka avei jahayhuetereiha Jesús ha Jehovápe ojapo haguére umi sacrificio ñande rehehápe, no? Ha upéicha rupi ñaĩta siempre avei pe conmemoracionhápe, no? Muy bien. Así que ña ojapóta peteĩ anuncio mbykymi ochukáva ñandéve ñanemandu'a hag̃ua, recordatorio, ko viernes oúva a las 19:30 jajetopátama Salón del Reino-pe. ¿Eh? Las 19:30 entonces ko viernes oúva ñane reunión ha'e hína Salón del Reino-pe hína jaha'arõta enterovéva, presencial. Ha upéi domingo, bueno, jareko hína a las 18 horas. Domingo a las 18 horas jareko ñande aty avei salón-pe. Así que upéva la anuncio. Muy bien, queridos hermanos, ñamohu'ã hag̃ua entonces ñande aty ko arapegua, japurahéita ñandivepa ñande purahéi ryru número 16. Jaguerohory Jehovápe ha Ita'ýra rupive. Ha opa rire pe ñane purahéi oñembo'éta ñande ñane hermano Ubaldo Gómez. Jehová onombra. Ñañakãity ñañembo'évo Jehovápe. Jehová nde ore Ru marangatu nde tuichaitéva reiméva yvágape, roñakãity ko una vez más ne renondépe, gracia rome'ẽségui ndéve ko ára porãite reme'ẽva oréve ha péicha ikatu roñembyaty ore hermano-kuérandi, romomba'eguasúvo nde réra ha avei rorrecibi ko'ã instrucciones ha mensaje iporãitéva ko tiempo roikóvape, Jehová. Upévare rojeure nde Espíritu Santo, eme'ẽkena ore pe capacidad ha arandúva ndehegui, ha péicha opa mba'e orembo'évape ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica ore rekovépe. Jehová roikuaa porã roimeha tiempo ijetu'úvape ha hi'ag̃uimbaitemaha pe ára paha rehundívo ko mundo aña ha avei pe esperanza hi'ag̃uietéva oréve roikóvo teĩ mundo pyahúpe ha oreresaráita ko'ã mba'e vai rohasáva ko tiempo-pe. Roñembo'e nde avei enteroite ore hermano-kuérare oĩva opa ko yvy jerére, ohasa asýva Jehová, eipytyvõkena chupekuéra heta tetã rupi oĩ umi ojepersegíva, oĩva umi guerra ha ombosufríva chupekuéra. Ne mbarete oĩ hag̃ua hi'arikuéra avei. Roñembo'e ndéve avei enteroite ore hermano oĩva congregación-pe ha ko mundo jerére hasýva Jehová, eipytyvõvo chupekuéra taimbarete ha akóinte roĩ porã hag̃ua ne renondépe ha péicha rombovy'a Jehová. Rojerure ndéve siempre oreperdonami porque roikuaa rojavyha manterei ne renondépe, aníkena oreguerekóti en cuenta ha orepytyvõ romehora hag̃ua. Rohejase ko ára hembýva ore nde pópe ha entéro umi arreglo roguerekóva hína ko nde ra'y omano hague ára oremandu'ávo, ikatu hag̃uáicha enterovetéva roĩ upépe ha péicha romomba'eguasu Jehová. Nde ra'y rupive Jesucristo ha'éva ore Rréi, romboja nde oreñembo'e ha rayvuche, ha héra rupive ro'e ndéve. Amén, Jehová. Amén, Jehová. Excelente, porãiterei cada uno de preparación. Ñaprende también la cámara, ha ñanohẽta foto, a ver si prendemos todo, la cámara. Otra foto más de la despedida del domingo. A ver, ahí va. A ver cómo nos vemos el domingo. A ver cómo nos vemos el sábado. El viernes. Doña Río, Sosa. Preparado, Ahí lindo. va, ahí va. Muy bien. ¿Cuántos Listo. son más chicos que los grandes ahora en la congregación, eh? Mirá. Ah. Contamos 17 pesado. Sí. Hola, Hola. Hermoso salió. chicos. Noa. Hasta luego. Chao. Hola, L. Y el corazón. Hola. Elenita y el corazón. Besito. Mirá, Justina con Jocelyn. Jocelyn. Eso es el Chapi, como cambiar las eras de la familia, yo sé, y además iba a